Este es el kit de flecha, retén cónico, retén plano y valero, diseñado específicamente para lavadoras Acros y Whirlpool de tina redonda. Su compatibilidad cubre los modelos que utilizan flecha central con valero integrado, garantizando un ajuste exacto y un desempeño confiable. Este conjunto es indispensable para eliminar ruidos, fugas de agua y vibraciones causadas por desgaste en la flecha o en los retenes. El valero permite un giro suave y estable, mientras que los retenes cónico y plano mantienen un sellado perfecto para evitar filtraciones hacia la transmisión. Fabricados en acero de alta resistencia y sellos de goma premium, estos componentes ofrecen durabilidad superior y máxima protección contra humedad y fricción. Es la solución ideal para restaurar la potencia de lavado, mejorar la estabilidad del tambor y extender la vida útil de tu lavadora Acros.